Busqué en la alcaldía y alrededor de la villa. Me detuve a hablar con Gina y luego hablé con Ellie. Y hasta le pregunté a Jessie. Pero ninguno había visto mis gafas. Desaparecieron. Busqué en la alcaldía y alrededor de la villa. Me detuve a hablar con Gina y luego hablé con Ellie. Y hasta le pregunté a Jessie. Pero ninguno había visto mis gafas. Desaparecieron. Busqué en la alcaldía y alrededor de la villa. Me detuve a hablar con Gina y luego hablé con Ellie. Y hasta le pregunté a Jessie. Pero ninguno había visto mis gafas. Desaparecieron. Busqué en la alcaldía y alrededor de la villa. Me detuve a hablar con Gina y luego hablé con Ellie. Y hasta le pregunté a Jessie. Pero ninguno había visto mis gafas. Desaparecieron. Busqué en la alcaldía y alrededor de la villa. Me detuve a hablar con Gina y luego hablé con Ellie. Y hasta le pregunté a Jessie. Pero ninguno había visto mis gafas. Desaparecieron. Busqué en la alcaldía y alrededor de la villa. Me detuve a hablar con Gina y luego hablé con Ellie. Y hasta le pregunté a Jessie. Pero ninguno había visto mis gafas. Desaparecieron. Busqué en la alcaldía y alrededor de la villa. Me detuve a hablar con Gina y luego hablé con Ellie. Y hasta le pregunté a Jessie. Pero ninguno había visto mis gafas. Desaparecieron. Norei será pasen. Safa eximot si vai un ugni nore. Y se ya es nuger pelatzai. Y le no que el baugauli. Anish no tralba ebut de dem. Allí vale rode de rey. Ay, la clalexum. Norei será pasen. Safa eximot si vai un ugni nore. Y se ya es nuger pelatzai. Y le no que el baugauli. Anish no tralba ebut de dem. Allí vale rode de rey. Ay, la clalexum. Busqué en la alcaldía y alrededor de la villa. Me detuve a hablar con Gina y luego hablé con Ellie. Y hasta le pregunté a Jessie. Pero ninguno había visto mis gafas. Desaparecieron. Busqué en la alcaldía y alrededor de la villa. Me detuve a hablar con Gina y luego hablé con Ellie. Y hasta le pregunté a Jessie. Pero ninguno había visto mis gafas. Desaparecieron. Busqué en la alcaldía y alrededor de la villa. Me detuve a hablar con Gina y luego hablé con Ellie. Y hasta le pregunté a Jessie. Pero ninguno había visto mis gafas. Desaparecieron. Busqué en la alcaldía y alrededor de la villa. Me detuve a hablar con Gina y luego hablé con Ellie. Y hasta le pregunté a Jessie. Pero ninguno había visto mis gafas. Desaparecieron.
Busqué en la alcaldía y alrededor de la villa. Me detuve a hablar con Gina. Y luego hablé con Ellie. Y hasta le pregunté a Jessie. Pero ninguno había visto mis gafas. Desaparecieron. Busqué en la alcaldía y alrededor. Busqué en la alcaldía y alrededor de la villa. Me detuve a hablar con Gina. Y luego hablé con Ellie. Y hasta le pregunté a Jessie. Pero ninguno había visto mis gafas. Desaparecieron. Busqué en la alcaldía y alrededor de la villa. Me detuve a hablar con Gina y luego hablé con Ellie. Y hasta le pregunté a Jessie. Pero ninguno había visto mis gafas. Desaparecieron. Busqué en la alcaldía y alrededor de la villa. Me detuve a hablar con Gina. Y luego hablé con Ellie. Y hasta le pregunté a Jessie. Pero ninguno había visto mis gafas. Desaparecieron. Busqué en la alcaldía y alrededor de la villa. Me detuve a hablar con Gina. Y luego hablé con Ellie. Y hasta le pregunté a Jessie. Pero ninguno había visto mis gafas. Desaparecieron. Busqué en la alcaldía y alrededor de la villa. Me detuve a hablar con Gina. Y luego hablé con Ellie. Y hasta le pregunté a Jessie. Pero ninguno había visto mis gafas. Desaparecieron. Busqué en la alcaldía y alrededor de la villa. Me detuve a hablar con Gina. Y luego hablé con Ellie. Y hasta le pregunté a Jessie. Pero ninguno había visto mis gafas. Desaparecieron. Busqué en la alcaldía y alrededor de la villa. Me detuve a hablar con Gina. Y luego hablé con Ellie. Y hasta le pregunté a Jessie. Pero ninguno había visto mis gafas. Desaparecieron. Busqué en la alcaldía y alrededor de la villa. Me detuve a hablar con Gina. Y luego hablé con Ellie. Y hasta le pregunté a Jessie. Pero ninguno había visto mis gafas. Desaparecieron. Busqué en la alcaldía y alrededor de la villa. Me detuve a hablar con Gina. Y luego hablé con Ellie. Y hasta le pregunté a Jessie. Pero ninguno había visto mis gafas. Desaparecieron. Busqué en la alcaldía y alrededor de la villa. Me detuve a hablar con Gina. Y luego hablé con Ellie. Y hasta le pregunté a Jessie. Pero ninguno había visto mis gafas.
desaparecieron.